Gorom halor ekkán zoruri ziníc óilde fen. Ei fenor zorurot dinoto, raitoto. Ei fen sole sular fenelor maddome. Kemfor mazé karon no tákibar zoriyai ei fenor zorurot beca beci. Ei fen hóraf óile manúcor goromor búganti ba ferecani bari zagói. Toi zodi DC fenor on of goríbar suis nosto ói zagói, tóile kúb cóoze górot boóiyene ei suis thík gora zai. Ferecani homaibállai ebong nizor fen nizor górot boóiyene keéngorí thík gorít faribó, ei bicói loiyóre aziya uggúa bídiyo loi házir óiye Kemp 1W r Bodi Alome. Fenor ham gorá óile foila sátor mazé fis dák kúli féla foribó. Toi fis dák kúli baade fenor somossá ziyán óiye yían bála gorí dahá zaibo, dahá gile íba meramot gorá zaibo. Screwdriver diyene kúla foredde. Tarfore tip gór kúla foredde. Fenor mazé foila first e tip gór hóraf ó. Tip gór hóraf ói baade fenor bútore uggúa motor asé, motor hóraf ói zagói. Ei motor kessú ór gorí fare, ar kessú ór gorí no faile guñça uggúa bodola fore. Toi ehón tip gór hóraf óiye de, ere bútore hóraf óiye, bútore kúli ene ham gorí diya fore. Fenor tip gór kúlibar somot screwdriver set ówa di kúla fore. Tip gór yián somossá óiye de barbar maranor zoriya cóñço cóñço part ókkol set ói giyé, íbare abar meli ene fitting gorá foredde. Ze honó mechinor mamala íbar nam óilde giris. Giris zodi fúai zagói de óile mal hára hára nosto ói zagói. Toi túra gorí giris di faredde óile gom sis táileyó ar hára hóraf no óibo. Toi giris fúai giyé de óile mal fúai gile bútore mal hóraf óibar enkam asé. Moiddóm de last matáttu sip diya foribó. Yá voltage tar modde saá hoddúr asé, hoddúr nai. Toi ze honó voltage zodi mafe de óile, ibá óilde 24 voltor bol mafe de sains 250. Ibá óilde 12 volt mafe de sains. Ibá óilde mobile battery mafe de sains. Mobile battery mafe de sains mazé óilde 10 volt. Toi 12 volt mafe de ibár mazé 50 volt. 24 volt mafe de ibár mazé 250 volt. Fenolla dile 50 voltor mazé iyene voltage test gorá foribó. Yá 12 volt ful aiccé, oin 12 volt aiccé, yá, eddúror mazé fangká fakká óibo. Ful táile buzíba de mitaror mazé fúañr eddó háibo. Toi hom aile bútore, dóro 7 volt, 6 volt aile bútore ere homi aibo. Toi 24 volt aile, ekkuare mitar fakká ere aizaibo. Ibá 12 volt aiccé de. Fen hóraf ói gile bútore keñçaiba no loribo. Gom ói gile loribo. Oin golot de no golot no yá saidde. Yá tipor ói giyé. Yá ói giyé. Toi ze honó electronic malor mazé tartu zodi fit gorá foille, sticker di mari diya foribó. Sticker di no mari dile ek zagar tar ar zagat bazile short goribo. Yá zibá ere tar ekkán sudi giyé, íbare abar fain gori diya foredde. Fain goribálla foila sátor mazé uggúa añárattú mombatti lage, ar karon diye fare, battery karon diye fare, AC karon diye fare. Íba AC karon de battery no táile mombatti loiyóne añára gorí félai fari. Fenor tar ekkán zehón sudi giyé ói, fenor tar iyanore ekka fain gorí dibálla buli yá mombatti zolom de. Zibá welding goríbálla gok uggúa hit gorá fore, íba mombatti loiyóne hit gorí diya. Toi ham ibá óilde karon nai de zagar ham. Toi karon asé de thaimor mazé íba karonor hit mari fare. Toi íba karon sára zagar mazé mombatti loiyóne hit gorá fore. Yá fen ready ói giyé, fen no bañdí dómot de onoráre yá. Étolla thukthak hammín zana tákile añára górot boiyóre ókkol cómoyor dorhari ziníccín kúb cóoze gorít faijjúm. E acá beggór. Abid Muhammod Mahdi, Falongir Hotá.